Kuma va Kioko? Nĩnumĩte kuma wa Kĩnyũi, syĩ Matongolo. Ĩĩ, ngalĩ sya Tala. Ĩĩ, Kĩnyũi nĩtwĩsĩ vandũ vetawa Tala, wendete Tala. Na ve ĩvinda tweethĩiwe na kĩthaitho kyaĩ kĩnene mũno Kĩnyũi Catholic. Ĩĩ. Kũu nĩkw'o tũthaithaa. Thengeangĩa mic, thengeangĩa mic kidogo nĩ kana wĩse kwĩthĩa wasya nĩũkũka strong. Asante. Ĩĩ. Kũu ũthaithaa vau Kĩnyũi Catholic. Ĩĩ. Ĩĩ. Ve mwana twamwĩta, ĩsyĩtwa ata nĩwambũlile kidogo. Lakini ĩndĩ, karibu sana mĩtambonĩ ya Mbaitũ FM. Asante sana. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twenda kũneenea maũndũ meũkonia viasala. Wĩkaa ata katika waki wa nthĩ itũ ya Kenya? Ene mũkoni wa viasala. Ĩĩ, kwa ĩvinda yĩasa. Ĩĩ. Na viasala ĩndĩ ũla ũkũnaa nĩ wĩva? Ye, sasa nĩ nzeũvasya mĩtokaa. Ya. Ĩĩ. Nĩ vundi, engineer. Nĩ vundi, engineer. O, makanika, ĩĩ, makanika. Ũsu nĩ wĩa wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũsomeete? Nĩw'o nzomee ũsu. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, na saidi ya yonthe ngekĩa viasala ũsu. Ĩĩ. Na eka viasala wa kwĩtha wĩna garage ya kũseũvya ngalĩ, wĩ viasala ũngĩ, kana ũsu now'o wĩkaa? Nĩ viasala ũngĩ. Ĩĩ, ondi nĩanĩsye vundi ũngĩ wa hoteli. Ĩĩ, nĩngũnaa hoteli, ngana hoteli. Ehe. Ĩĩ. Yu ti kũneena viasala ũsu waku, tĩneenea wĩ kyaũnĩ, wĩkĩte kyaũnĩ? Viasala ũsu wakwa nĩkĩte katika level wa Kangundo Road, ũla wĩthĩĩtwe umĩte Outer Ring. Ĩĩ, vandũ ve kĩvetolo kĩtawa Petrol City, twĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa Petrol City. Ĩĩ. Okay. Asante. Na ĩndĩ viasala ũũ waku atwĩa wa garage wambĩlĩĩlye tene? Viasala ũũ nawambĩlĩĩlye mwaka wa 2010. 2010? Ĩĩ, 2010. 2010. Ĩĩ. Ehe. Na kĩla kyatumie wĩthĩwa na yĩsilya ya kwambĩĩa viasala wa mũthemba ũũ, garage, na ĩtina hotel, kyaĩ kyaũ? Yĩsilya yĩu yangwatie kuma tene. Ĩĩ, namina college, nambĩĩa wĩa. Ĩĩ, neethĩiwe nĩ na vision kana ũwendi wa kwĩtha ngĩseũvya mĩtokaa. Ĩĩ. Yeka kũandĩkwa nĩneethĩĩtwe ngĩsilya kwĩsa kwĩkĩa wĩa wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ũkũne kwa ũliku. So nĩ kũmaanisha kana nĩwatiie wĩa, weekĩa wĩa waku, kana bado ũthũkũmaa wĩa ũla wĩ mũandĩke na ũkwatanĩsye na ũyũ waku ũvingũĩte? Ũla nathũkũmaa naĩ mũandĩke natiie. O watia. Ĩĩ, na nalea. Ĩvinda yu waĩ na convenience kana experience ya kũseũvya ngalĩ? Experience naĩ nayo. Ĩĩ. Na yu ũseũvasya ngalĩ ta mũthemba wĩva na wĩva? Na nĩ kyaũ ĩndĩ mũno mũno kĩla wĩkaa katika ngalĩ? Nĩna ũtũĩka wa ũseũvya mĩtokaa mĩthemba mingĩ. Ĩĩ, ĩla twĩ nayo vaa nthĩnĩ wa Kenya. Na twĩ na mavundi. Ĩĩ. Ekanye, twĩ na mavundi maingĩ ala twĩthĩĩtwe tũitetheanĩsya. Ĩĩ. Wendaa ũkavika o mwiso. Ĩĩ. Tondũ mĩtokaa yũke ĩsenzye, ĩsenzye kĩla ĩvinda. Ĩĩ, kwoou twekalanga tũyongela ũtũĩka. Eno na mũndũ ĩsĩ ũndũ. Ĩĩ. Nũkũna kĩndũ kyuĩwe. Ĩĩ, nengĩ. Nĩw'o, nĩw'o. Kwoou ĩndĩ katika business yaku ya garage, nĩwaandĩkie andũ. Nĩ na andũ aingĩ. Kwoou yu wĩ employer wa mwene. Nĩw'o, nĩw'o. Na waandĩkĩte andũ ta meana ata, na asu waandĩka nĩwe ũkĩtaa ũsomethya kana waandĩkaa tayari masomeete? Kaingĩ tũandĩkaa andũ manasoma, na mooka nũndũ wa system ila twĩthaa twĩ nasyo, syĩthaa syĩ kaingĩ syĩ mĩthemba, mĩthemba, mĩthemba kwa kũla masomeaa. Ĩĩ. Kwoou yũka ũimavundĩsya kũlingana na system syaku. Ĩĩ, na ũndũ wĩkaa wĩa ũsu waku ũthũkũmaa. Ĩĩ. Okay. So, kwoou mũndũ ayũka vau na ndĩ qualify, wĩthĩwa ĩndĩ ndĩthũkũma. By the way, ĩ garage watwĩa yĩtawa ata? Yĩtawa Joski Auto. Joski Auto. Ĩĩ. Kangundo Road. Kangundo Road. Yes. Inside Petrol City. Ĩĩ. Ĩĩ. Inside Petrol City. Petrol City, petrol station. Kwoou ĩndĩ yu nĩtwĩkaa memba kana kwĩyũnga naku, no nĩthĩwe tayari nambĩte ũsomea maũndũ meũkonia mechanic. Yu vau nĩvo tũlielye mũno. Ĩĩ. Ĩtumi nũndũ tũyendaa valũkĩlya mwene ngalĩ wendi wake ĩ wa kwĩthĩwa ena ngalĩ, mũtokaa ũla ũmwia lelũnĩ. Ĩĩ. Ena paile. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ti kidogo, eka tambe kuma kidogo, watwĩa wĩ na biasala mĩthemba ĩlĩ. Ĩĩ. Nĩũvingũĩte hoteli vu, athũkũmi mathũkũma o kwaku makaya o vau. Ũkesa kwĩthĩa mbesa syao syoka o kwaku. Ĩĩ. Na ĩndĩ ona makastoma ala angĩ. Naw'o hoteli wavingũie ĩndĩĩ, na nĩ kyaũ kyatumie vile vile ũvingũa hoteli within vala ĩndĩ wĩkĩte biashara yaku? Ĩla nambĩĩe biasala ũsu, Naĩ mũnini kĩviasalanĩ. Na yu nawambĩĩa katika mwaka ũsu wa 2010. Customer nĩsyokie syendeew'a mũno nĩ kũkũlangya. Yu ĩla tweteele ngalĩ itũ tũseũvĩsye, twĩ na vandũ twĩkĩĩa kasoda kakunda. Ĩnamekĩa fridge o vau kĩsionĩ o kyu. Ĩna twekalanga matwĩa na tũtwĩkĩe kakũkũ. Yeah. Twaendee ũu, ũtethyo kaa, maikũlya kĩĩ. Ĩĩ. Ĩ wesa ũtw'ĩka hoteli mũima. Ĩĩ. Ĩ na wongeleka nginya wongeleka kũu ĩũlũ. Ĩ, kũu twambĩĩa hoteli nthĩ, ene na ngalĩ ĩũlũ. Kũmanyĩka ko wa ngolova. Ko wa ngolova. Ĩ, wa ngolova. Yeah. Ngalĩ ĩũlũ ve inywaji. Ĩĩ. Ene. Yeah. Kũu nĩw'o vawetwa ngũkũ nĩ ta vanenevanga mũno. Ĩĩ. Nũndũ vau tavo nĩvo ndembelaa yu. Nĩvo. Vau va ngũkũ. Okay, na kwaka ngũkũlye, ũmenenjia ata business isi ilĩ? Wĩmanya kana vena garage na vena mavundi ala mevo mekwenda ũsiwa, na vile vile ĩndĩ ngalĩko nayo ya hoteli, vala ĩndĩ namo mekwenda supervision also. Thank you. Wĩa ũsu wa garage, no tondũ nĩnakwĩa ninye nĩthaa ũvande ũsu mũno mũno. Ĩla nawambĩĩe yu kwa bahati nzeo, mwendwa wakwa, ũla kĩveti kyakwa, ĩĩ, etawa Frida Kawitha. Nake ethĩĩtwe tũikomana, athũkũmanaa na mahoteli. Oh. Mahoteli, ĩĩ, ama five star hotel. Okay, okay. Ĩĩ. Ĩ kwa bahati nzeo nakwatiwe bahati vu. Ĩla nene customer syĩkĩĩ. Namanenga. Ĩĩ. Na mamanenga ĩndĩ nakwa nethĩwa wĩa wĩ vinya ũsu, ũvande wa management. Ũvandenĩ wakwa. Mũno mũno, na yu nake ĩla twethiwe twĩ ĩmwe. Ĩya wesethĩa nĩwavola. Oh. Ĩĩ, na ũndũ nĩ wĩa wĩsĩ. Ĩĩ. So, yu nĩmakĩta kũtetheanĩsya wesa kwĩthĩa ũũ nĩwe waũngamĩa vaa. Ĩĩ. Kĩla mũndũ vala wĩna kaviliensi kapo yu. Ĩĩ. Ĩĩ, aũngamĩa. Akwatĩe ngalĩ ĩla yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ani asante mũno vyũ nũndũ wa ndeto isu sya vata mũno ĩndĩ na sya kũthuthya. Lakini mũndũ ayenda kwambĩĩa viasala wa mũthemba ta ũsu, endaa kyaũ? Asa yu ũũ wa garage yu enda kwambĩĩa. Tondũ matukũnĩ aa syĩndũ syendee isenzetye. Nĩwĩ na masini ila siendeka vo. Na nĩ masini isu nĩ sya mĩthemba. Kwĩ masini sya ũlũnga maaũ. Ila kwa Kĩsũngũ tũsyĩta wheel alignment. Na twĩ na mũvea ũngĩ wĩ ku wa, naw'o ũseũvasya maaũ ala me tũkĩtaa wobbling. Kwoou ve masini syĩtawa wheel balancing machines. Ĩĩ. Kwoou isu nĩ baadhi ya masini ila twĩ nasyo vau. Ĩĩ. Ĩ na matukũnĩ aa ngalĩ syũkilw'a kũũ ĩũlũ. Ĩĩ. Kwakya nĩ wavĩta kũu ngalaji waenda izomangu, ĩĩ, ndwĩthĩa ngalĩ yũkilw'a kũũ ĩũlũ. Ĩĩ, nĩw'o. Kwoou masini isu tasyo twĩ nasyo. Ĩĩ. Kwoou waete ngalĩ yaku vau, itũthũkũmanaa na tũkundĩtye mwene ngalĩ kana customer. Ũndũ tũkwĩka, ngamwĩa siany'a, in case akesa ĩtha ena kĩndũ kĩũmũsumbũa katika lelũnĩ, wĩthĩa ena idea ya kĩla kĩĩka, nũndũ ngalĩ ũkĩlĩtwe kũũya ũlũ nĩwene kĩla kĩĩkwa. Ĩĩ, na ndwĩsĩ nĩ kwongĩ na mwĩsyĩtwa Google. Ĩĩ, nĩngĩ. Ĩĩ, kwoou, okay, kĩmwe nĩkĩ kĩta wona. Ĩĩ. Tona ate aenda kũmanya kwa kĩnthĩnĩ, timwe aosetha ngwandĩka. Na ĩndĩ wĩka wĩ Google wa syĩndũ isu. Ĩsyĩtha yu guide kwa manya at least an idea, ĩĩ, ya kĩla kĩthĩawa katika mĩtokaa. Okay. Nĩ kwasya, o ũndũ technology ĩendee na ũvĩndũka, o ũndũ mĩtokaa myeũ yĩendee na kũka ĩna technology nzaũ, yeah, nenyu ĩndĩ, taku we mwene katika garage yaku, ũsembanĩtye na ĩvinda yu ũkathooa mashini nzaũ sya mũthemba ũsu sya kũthĩnĩkĩa ngalĩ ila syũkĩte syĩna technology nzaũ. Ĩĩ, kaingĩ mĩtokaa ĩno yĩkw'o nĩ kũvĩngĩĩsa andũ ũtena, ũkatiwa nĩ technology ĩno yĩkw'o. Wĩthĩa vena vinya kũseũvya mĩtokaa ĩno. Kwoou nĩkyo kĩtumi vatĩasya wĩsembany'a na mashini. Ũkethwa wĩna mashini, ve imwe tũsyĩtaa diagnosis machine. Ĩsu ĩkĩtaa kũsomea ngalĩ. Mũtokaa wooka thĩna nĩ kyaũ? Ĩkaũlĩsisya thĩna ũsu ĩkakwĩa enda point ina. Thi ũkiite vau kana ĩka kĩna na kĩna. Eno ũu. Yeah. Nasyo i ngalĩ nĩsiũneena matukũnĩ o taw'o. Okay, yu wĩasya kana kwa ngelekany'o yu ngaete ngalĩ yakwa vau. Waĩlĩte kwĩkĩa mashini ĩsu, na mashini ĩsu yĩkũtavya thĩna wa ngalĩ yakwa, ona ũtakiitĩte. Ĩĩ. Vala vena thĩna. Ĩkwĩa thi ũkwate vana, kana ũna, na ũkĩka ũu. Ĩĩ. Ehe. Ĩsu nĩ technology. Vau nĩvo tũvikĩtw'e yu nĩ technology. Ĩĩ. Na kuma wambĩlĩlya ũseũvya ngalĩ, kuma 2010, wekia garage yaku, ĩĩ, nĩ mathĩna maũ ũkwatĩte? Mathĩna tũkomanangĩte amo kwa wingĩ. Kaingĩ nĩwĩthĩaa mĩtokaa yĩna mathĩna angĩ. Challenges. Wĩthĩa mũndũ nĩwĩthĩaa ithĩnw'e no ngalĩ kĩndũ kĩna. Na waenda wĩkwata o kĩndũ kĩĩ, kĩu kĩngĩ kĩitũlĩka. Ĩĩ. Yu wĩthĩa mwene nake wĩthĩa iteke advantage o vau. Ĩĩ. Aikwĩa yu kĩĩ no nzeũvĩasya. Ĩĩ. Ĩno na competition yaingĩvie mũno, ndwĩsethĩa ndwendaa syo customer. Ĩmwe yĩeleano. Ĩĩ. Kĩla kĩthaa kĩu ũseo no kũla kwĩw'ana, ũkethĩa no mwew'ana mũkasettle issue ĩsu o one by one. Isu no baadhi ya syĩndũ ila syĩthĩawa. Ĩĩ. Na thĩna ũmwe wa ũkwatie ũtĩkaa ũlwa nĩw'o? Thĩna ũmwe nye wangwatia sasa nye. Ĩĩ. Nĩnaendie kwĩka ngalĩ service. Ngĩseũvya service, ngĩka service kũu nĩ kwĩta oil. Ĩĩ. Na yaĩ load. Ĩĩ. Ũla kũvĩngĩĩsĩka. Kweta ngalĩ oil, ve natilo vingwana kũ vungu. Yamina kwĩta oil ĩndĩ na ĩndĩ kwĩ syĩndũ twĩtaa filters, Kĩsũngũ. Na nengĩ, isu isungaa oil. Ĩla wavatie kũsyova, yu nĩũlikaa vandũ ũka confuse, waita mũndũ ũmwe akalika vu akaũneeny'a syĩndũ mbingĩ. Nĩũlwa ĩ kĩndũ kĩmwe kwova. Ĩĩ, na yu ĩndĩ nayo yaĩ loli. Ĩlikaa oil mwingĩ. Ĩĩ. Ĩla noolilwe kwova natia nthĩ nĩneekie oil wakwa. Wona ũte ũsu? No, noesya oil, no, noesya. Esa kũlya ngalĩ ĩno ĩanasya oil. Neethĩa ndinovela natia nthĩ. Ĩĩ. Ĩkwoou naendie kwasya mĩtũngi ĩlĩ, around 40 liters ya oil. Wa, wa, wa. Ĩĩ, ici syĩ ũtoto saiva 10,000. Ĩĩ. Ĩna weethĩa vaĩ na ũwoo. Ĩ nũndũ wa kwasya mbesa syanu. Ĩĩ. Ĩna na saa isu. Kwoou nĩ kwasya nĩvendaa mũndũ wĩ serious mũno na kĩla ũkwetye. Ũitethya wĩa ũsu wĩthaa wĩ keen mũno. Nũndũ ũkasumbũka kidogo. Nĩ kwasya mĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na okay. Kũndũ kũngĩ nĩũkaa ũkethĩa, ndĩsĩ kana wakomana na thĩna ũsu, ũkoka ũkethĩa mbosi e complain akasya, "Nĩ ta wũyiw'e spana, nĩ ta wũyiw'e mashini na athũkũmi." Wakomana na kĩu nthĩnĩ wa wĩa waku? Netha nĩwakomanie nakyo ĩndĩ wandolea ata nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmwaendeea nesa? Kaingĩ, ĩla tũũandĩka andũ, nĩtwĩthĩĩtwe tũiandĩka na andũ ma kĩla mũthemba. Na yu kĩla twĩkaa, tũkothete kwĩka nĩ kwĩkĩa mikakati ya wĩa. Ĩ ũketha nĩtwĩthaa na andũ twĩtaa ma supervisor, ĩ na ma manager ala maũngamĩe department. Ĩ ũkethĩa nĩmaũlaisisye syo wĩa, ũkethĩa kĩla mũndũ nĩwamanya andũ ala ũkũthũkũma namo meana ata. Ĩ ene na kĩndũ kĩĩ, nakyo ĩthaa list yakyo, ĩ nũndũ ũthũkũmi wakyo, ũla maitũmĩa tools isu, nũndũ itevo, maitũmĩa. Ona kau kaingĩ nĩwĩthĩaa ala meũtũmĩa tools isu namo mena nia. Enda o kũsyũya. Ĩĩ, nĩw'o. Nũndũ maybe ena, nũkwenda ĩkĩo garage yake, kana o maũndũ. Ĩla ndwĩsethĩa na mwangi nona ilĩko nini. Ĩĩ. Ĩĩ, ona, na ndwaĩle kwĩtha ũyenda, ayũlwa na kĩndũ kĩĩ kĩũmũtethya. Ĩĩ, kũu, na angĩ nĩmanangaa ona mashini isu. Ĩĩ. O ngũlũ. Ĩĩ, o ngũlũ. Ũkethĩa mũndũ ananga. Na yu wesa kwĩthĩa ũmwe wĩkie kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩtwĩthaa na wĩa mũito. Ĩĩ. Nũndũ evo kũĩva. Ĩĩ, nĩwaĩle kũĩva we. Ĩĩ. Ĩĩ, saiti. Ĩĩ. Ĩla kũvikia vu ayona wa kwetha nĩtwenda ũtw'ĩka mũndũ mũthũku. Ĩĩ. Ĩla nengi nako kasheria nũndũ siasya kĩndũ kĩĩ kĩtũmĩwa na andũ aingĩ. Ĩĩ. Ĩla ti kyake weka nũndũ asilye kũkyananga. Ĩĩ. Ĩ kũu ndaĩle kũkĩĩthya na nĩ kenda ala angĩ maendee na wĩa. Katika kĩla vandũ vonthe.